สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะโปรแกรมพิเศษนะคะ4.2นั่น4.3สิโอเค4.3นะคะทุกคนเป็นสเปเชียลโปรแกรมนะคะก็เราเนี่ยมาดูย้อนหลังนะทุกคนมาดูย้อนหลังไม่เกิน24ชั่วโมงเพราะเราดูไลฟ์สดไม่ทันนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องสารภาพก่อนว่าภายใน24ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นอะไรไปบ้างนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่เราเห็นเยอะมากที่สุดนะคะนอกเหนือจากตัวที่เป็นปกเขาเรียกว่าอะไรนะปกแพดนอกเหนือจากปกแพดเนี่ยเราก็จะเห็นรูปหนึ่งนะคะทุกคนที่เต็มทุกโซเชียลเลยก็คือรูปพี่จง รูปพี่จงกับชุดที่แบบหล่อเหลามากซึ่งเราเห็นแค่รูปและเราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันคืออะไรแบบอยากรู้มากทุกคนมันคืออะไรมันคือแบบสกินหรอหรือว่าเนื้อเรื่องใหม่หรือว่าเป็นคอลแลบอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่แบบสเปเชียลคลิปหรือว่าเป็นรูปที่เขามีเนื่องในโอกาสพิเศษอะไรไหมคือไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าโอเคมีรูปนั้นโผล่มาเฉยๆนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าเวอร์ชัน 4.3 เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะคะเปิดมาด้วยลูมีนนะคะอุ๊ยเราซอรี่ทุกคนเราลืมเปลี่ยนซับก่อนนะเอาล่ะทุกคนคงรู้แล้วนะว่าเรามาที่นี่เพื่อทำอะไรโอ้ฉันเช็คแล้วไม่มีใครที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ที่นี่โอ้ยน้องตัวละครอันนี้คือดิฟลงมาคู่กับนาเวียรอบที่แล้วใช่ไหมก็คือถือปืนน่ารักมากๆผมสีม่วงไปดูก่อนดูไปยาวๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราให้มานั่งรีแคปกันช้อปปิ้งแฟชั่นใหม่ล่าสุดของร้านชิอะไรนะไม่คิดว่าประโยคนี้จะฟังดูแปลกไปไหนล่ะคะจริงท่านนี่คือร้านชิโอเราอ่านว่าชิโอริยะชิโอริยะที่เราพูดถึงฉันก็รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันฟังดูแบบไม่รู้สิมันค่อนข้างที่จะยาวหรือเราควรอ่านในใจดีอ๋อคือสาวๆเนี่ยน่าจะคุยกันเรื่องแฟชั่นแล้วก็มาช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันนะฮะWelcome to the Genshin Impact version 4.3 special program. Yay! สีตานาเวียสวยจัง As you can see, our show is sponsored by Chiyoria Boutique, one of the leading fashion houses in Fontaine. But before we go any further, let's take a moment to watch the version 4.3 trailer. โอเคปันดูตัวอย่าง Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you really up to it? นาเวียน่ารักมาก Wait, you put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. And positions, everyone! Nice to meet you. I am Navia, the president, leader, อันนี้น่าจะเป็น commander-in-chief, เปิดตัวนาเวีย executive director, and boss of Spina di Rosula. Hey there! อ๋อน้องใช้ล่มอย่าบอกนะว่าหอก Umbrella โอ้ warfare, I ชัด guess. เจนเลย Fire! เรากดอยู่แล้วนะทุกคนนาเวียท่าหินนะคะเมนท่าหินนี้ก็ต้องกดนาเวียอยู่แล้ว Cameras will นะคะ start rolling as soon as the set is ready. Whoa, Marina's really kicking things into gear as the ทุกคนนาเวีย director. ดี Props มาก and lighting set the scene. Actors can get their makeup done. อันนี้ Go ฟิล over กิจ your กรรมแพทหรือเป position. ล่าอุ้ย Get เดี๋ยว the เดี๋ยว clapperboard. Actors to your position. Lights, คือ camera, เขาเรียกว่า action. อะไรอ่ะแบบเครื่องแต่งกายอะ Enough, villain. เฮ้ยฮะ Pay for the death of our mother. มาด้วยสกิน You're ด้วยนะ just as naive as her. Did you มา really ด้วยสกิน think ส two วย muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. ๆเฮ้ยเพลงดีหอกอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่มีกินมีใช้แล้วหอก Drop เนี่ your ย weapon. อ่า Justice will prevail. ท่านี้มันเหมือนแอมเบอร์เลยเนาะ Not bad. The actors' emotions were all ถ้ายิง on แบบ point. ฟิว Let's นั่ง keep ย่อ that แล้ว take. We'll move แต่ on แอม to เบอร์ the จะยิง next ธนู scene. ใช่ไหม
โอ้ไพมอนน่ารักมีโยอิมิยะเหรอ Did you really think you'd get away? นางเอกของเรื่องของจริงแล้วนะเนี่ย You can keep your Yo Mora, Emilia. and you can go to hell. ฮะละครทุกคนอ๋อปรบมือละคร That จบ was beyond mesmerizing. แล้วก็ Let's มี make a film รา that'll งวัล make some นะคะ serious เป็นถ้วย waves ราง in วัล Fontaine. รูปฟูริน่า Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. โอ้ยทุกคนโอ้โหโอ้ทุกคนเป็นแพทแบบสาวแล้วก็สาวเต็มไปหมดเลยโอ้ยคนนี้ก็น่ารักอ่ะชอบแบบบล็อกตาเขาจังแล้วก็แบบทรงผมอะไรอย่างเงี้ยสวยมากแล้วก็นะคะอายากะของเราถือปืนด้วยชุดดีมากน่ารักมาก อุ้ยน่ารักอะน่าสนใจนะเกี่ยวกับน่าจะเป็นกิจกรรมหรือไม่ก็เป็นแพทที่เกี่ยวกับชูโรงเกี่ยวกับการแสดงละครนะคะฟูริน่านี่น่าจะเป็นผู้กำกับนะน่าสนใจตรงที่เนื้อเรื่องของละครบท to the version 4.3 special program, everyone. I'm Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine, ก็ and จะมีคุณลู today บีน I'm joined มาเป็นผู้จัด by รายการ Hey everybody, I'm Brenna Larson, the voice of Navia, วันนี้ก็จะมี president of the Navia มา Spina ด้ di วย Rosula. And I'm Erica Lindbeck, the voice of Shavras. เชอรัส Oh my gosh, I'm อู้ so เราอ่านชื่อตัวละคร excited. ยังไง This is the first time we've had you two on ถ้า the อ่าน special ผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคน It's so great. Okay, so actually, we have a tradition on the program where we all get to sing everyone a little song. Oh. Huh? Okay, nice try. I've seen the special programs before. You don't want to sing a song? We can sing a I little love song singing, about listen. Genshin. อ๋อ Genshin Impact. No, okay. Ooh. Back to business. Okay, like we mentioned before, this program is Endo. sponsored by the Chioriya Boutique. So while we're Chioriya. sharing content from version 4.3, อืม I also wanted to get some inspiration for อ๋อ shooting มันเป็นการ version ถ่ายทำโฆษณาของ We don't ร้าน want to let our client down. Yeah. And speaking of new content, we can't have a new version without introducing some แนะ new นำตัวละครใหม่ characters. As you already saw in the trailer, Navia and Shavras will be our new Shavras. playable characters. Yay! I'm sure many of our viewers are already familiar with Navia after seeing her throughout ในเฟซ Fontaine's เทพเจ้า Art ฟอนเทน Conquest. But who is Shavras? Who indeed? ชอบเห็น Um, other Fontaine characters have already เขาก็ mentioned บอกว่ามีตัวละคร Shavras before อื่น in ๆ เนี่ย their พูดถึง voice lines, but ชาเวต Shavras มา will ก่อนนะ finally be making an official แล้วเขาก็ appearance ได้ in ปรากฏ version ตัวอย่างเป็นทางการ 4.3. เนี่ยเวอร์ชัน 4.3 So exciting! Oh, by the way, what do you think of letting one of our characters from the new version take the lead role in our commercial? Oh, well, I mean, if we're shooting a video ฉันหมาย for ถึง Chioriya ถ้า Boutique, เรา then I think ถ่ายวิ Navia ดี would be โอ an obvious choice. เราก็ต้อง After เลือก all, Navia's ตัวละครที่ clothing เหมาะ was สม designed by Chiori ยังไง herself. ชุดของนาเวียก็ออก Erica, แบบ that โดย was ชิโอ actually ริ a really natural โอเค sounding product placement for Chioriya Boutique. You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but ฟัง Chiori ดูเหมือน really ไทย was อิ the น designer who created Navia's outfit. อ๋อ Next, let's have a ซึ่ง look at แบ her บ fashion แฟชั่นมาก ๆ เลยนะ Ooh, and by fashion show, we mean her character showcase. โอเค I อันนี้ always เป็น say that blind optimism isn't the answer. เป็นแนะนำนา Bright เวีย future. You have to go out and seize it with your own two hands. ลูกเดี๋ยวเราสามารถกอได้ Optimism ไหม isn't the answer. กอตั้งแต่ตรงนี้ เหมือนน้องจะใช้เท้า Go ในการ out and seize it with your ใน own การ two hands. โอเค ในการเตะโอ้โหท่าชัดมาก สวยมากท่าสวย This มาก one's got your ทุกคน name on it. Proper เอ๊ะเป็น stand-up ท่าเดียวกับ from อัน Spina นี้นี่ Rosula. เป็นท่าเดียวกับน้องเชอร์เบตนะเขาเรียกอะไรล่ะท่านมืดเหรอ I'm sorry, can we take เรา a moment to มันควร appreciate เรา how ควรจะใช้ perfectly คำว่า Chiori สสารกับวิญ customized ญาณ Navia's ใช่ไหม clothes and น่าจะเป็น accessories to ส reflect สา her ร personality? She clearly pays a lot of attention to the small details. Erica, I love how seriously you're taking the sponsorship. It's really great. It's important. While we're on this topic, though,
Navia's parasol ร่มของ seems นาเวีย pretty น่าสนใจ interesting. มาก On the outside, it looks like ภาย a นอกดูเป็น delicate ร่มที่มี accessory ลวดลาย used to ประ block ณีต out เอาไว้ the กันแด sun. ด But on the แต่จ inside, ริงๆ แล้วข้างใน there's อันนั้นซ่อน actually a ปื secret นลับเอาไว้ firearm that can ปิด be used to ชีวิต ward ศั off ตรูได้ทุก enemies เมื่อ at a moment's notice. It's elegant and มันทั้ง fierce ส all ง่า at งาม once. ดุร้ายในร่างเดียวกัน Just like เหมือนกับ Navia นาเวีย เลย ล่ะ Exactly. แน่นอน Even ต่อให้ when เผ it ชิญ comes หน้า to กับ her ศัตรู enemies, แต่นาเวีย Navia ก็ไม่ is ใช่คน not ที่ the ประเภท type ที่ to จะแบบ eschew ละ basic ทิ้งมารยาท etiquette. ขั้นพื้น So ฐาน she prefers to maintain appropriate distance while in combat. While using her อันนี้ elemental เป็นอาวุธ skill, ประจำตัว Navia ของ opens her นา gunbrella เวีย and ใช่ไหม fires multiple Rosula shard shots น่า that สน can ใจ pass through มีเก็บ opponents, สแต็ก dealing อะไร geo ด้วยนะ damage upon a successful strike. Ooh. For a period of time after using หลั her งจากที่เรา elemental ใช้ skill, สกิล Navia's normal, โจมตีปก charged, ติ and ชาร์จโจมตี plunging พุ่ง attacks ลง will จากอา deal กาศจะสร้าง increased ความเสีย damage หาย and เพิ่ม become ขึ้น infused with the power of แต่ว่าไม่สา geo, มารถ which ซ้อนทับ cannot ได้ด้วย be ธาตุ overridden. อื่น Now, when Navia's in combat, นา there เวีย are these ต่อ little สู้ markings อยู่ around มี her เค that รื่องหมาย look เล็ก like ๆ เป็นลูกกระ bullets. สุน I รอบ wonder ๆ ตัว if เธ that's อ some sort of ฉัน ammo สังเกต for ว่า the นั่นคือกระสุน gunbrella. สำหรับ Oh yeah, Ah. yes, you guessed it. Ah. When a character in the party obtains an elemental เกิด shard ปฏิ created กิริยา from ต the กผนึก crystallized reaction, Navia will นาเวีย gain จะ crystal ได้ shrapnel รับ charges. คิดตัน Navia will consume these หลัง charges จากปล่อย after สกิล unleashing นะ her elemental skill. อ๋อ Her skill damage increases with the number of charges that she's accumulated. ก็คือสะสมได้มาก okay, สุด okay, ก็ okay. คือ3 So you're แต่ saying ว่ามัน that จะมี Navia's elemental skill becomes มัน more จะมีแบบ powerful if เขาเรี she ยกว่า works อะไรอะ together with other characters in the เพิ่ม party โหล to ดอะ trigger the เพิ่ม crystallized อีก reaction. เข้าไปอีกนะ Yes, ก็ดู Okay, okay. So Ni. you're saying อย่างเงี้ that ย Navia's มันก็จะ elemental skill แล้วมันก็ becomes คือ more แบบเปี้ยง powerful if she works together with ฟิล other นั้นขึ้นมา characters in the party to trigger the crystallized reaction. yes, exactly. Okay, great. Navia's elemental verse calls forth the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bombardment on opponents in front อั of น her, นี้ periodically เลิศ dealing geo ท่า elemental นี้เลิศ damage. I should also mention that Navia will accumulate crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies with the Rosula Okay. Dorata Salute. Ooh, now that จะขึ้น salute มา is เป็นแบบนี้ spectacular. That's awesome. อ๋อ I heard that the Spina di Rosula likes to perform firearm salutes before important negotiations. You know, as a way to celebrate future success. And don't misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic ไม่ at ได้ all. มีเจตนาขู่นะ ปืนใหญ่มันเป็นการเฉลิมฉลอง I guess that's just the รูปแบบห Spina's นึ่งของ way อ of งค์กร showing respect in their own way. Yeah, totally. Not จ intimidating at ริง all. ๆ แบบว่าสไตล์การเล่นอันนี้ก็ดูเผินๆละกันเนาะที่เราดูก็คงจะคล้ายๆอิโต้ปะที่ As the อิโต้เนี่ย president จะ of ตี the Spina di เพื่อที่จะเก็บส Rosula, แต็กของเขา Navia is always เพื่อ trying ที่ to จะ collect ใช้ the latest ไปใน intel by ขั้นตอนต่อไป exploring all นาเวีย corners ก็ of คงจะแบบ Fontaine. คล้ายๆกัน Not intimidating. อันนี้ Tactic คือเหมือน at all. Likes to perform firearm salutes before important negotiations. Not an อั intimidation นนี้คือ tactic น้อง at กด all. มา แล้วน้องก็ตี Okay. ฟิลตี Yeah, I guess that's just the ตีเก็บ Spina's สแต็ way ก of showing ข้างๆ ไป respect ใช่ไหม in พอถึงจังห their วะหนึ่ง own ก็อาจจะ way. กด Yeah, ยิง totally. ล่ Not ม intimidating at all. ดาเมจน่าจะแรงขึ้นหรือเปล่า As the president of the Spina ไม่ di แน่ใจนะคะ Rosula, เดี๋ยวยัง Navia ไง is เรื่องรายละ always เอียด trying เนี่ย to collect คิด the ว่า latest intel by exploring all น่าจะ corners เข้าใจ of ถ้าเกิดว่า Fontaine. อ่านรายละ When เอียด Navia is ให้มัน dispatched มาก on ขึ้น a กว่านี้ 20-hour ไป expedition ศึก in ษาให้เยอะ Fontaine, กว่านี้นะคะ rewards แต่ว่า gained เดี๋ยว will เรา be แบบ increased. พูดกัน Okay, so we just ไปก่อน mentioned นะคะ that Navia is the president of the Spina di Rosula. So I think we should bring up Spina's contributions to averting Fontaine's prophesized crisis. I mean, it was all thanks to Navia's leadership. อืม Exactly. Some people even lost their lives during that โอเค disaster. I'm พูด certain ถึง that ภัย those พิบัติ events weighed นะที่ heavily เพิ่ง on จบ Navia, ไป but she remained นา tough เวียเป็นคน and ที่เข้ม committed แข็ง to leading the ยืนหยัด Spina. เพื่อที่จะเป็นผู้ Yeah, นำคน and ต่อ while ไป we're on the topic of Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are over, the town is แม้ว่าภัย probably พิบัติ still จะจบ busy ลงไปแล้ว rebuilding แต่ว่า everything, เมืองเนี่ย right? ก็ยัง I อ bet ยู่ใน Navia's ช่วง gonna be ที่จะต้องบู occupied ร with ณะ that ขึ้น for มา a ใหม่ long นะ time. Oh, definitely. That's something that travelers will be able to see for themselves. Navia's story quests, the Rosa Multiflora บทแห่ง chapter, กุรา will ป่า become ค่ะ available in น่าจะ version เป็นบท 4.3. เนื้อ The เรื่อง Spina ของ will be working นา diligently to เวีย rebuild ที่ Passan. ต่อ Though จากเควส repairing the houses will be straightforward, เควสเท the พเจ้า emotional ที่เพิ่งจบ distress ไป may be ก็ much คือต่อ more กันเลย เป็น difficult ช่วง to ที่แบบ address. ซ่อม If แซ you're มบ้านเมื curious องบู about ร how ณะ Navia อะไร and ประ her มาณ crew นี้ are going to proceed, then be sure to check it out. Ugh, I'm so excited. น่าสนใจน่าสนใจ I'm looking forward to Mhm. seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, it's time for Chevres to be in the เชอริส spotlight. เชอริสเชอริส Okay, I know that since she's a newcomer, you เป็นตัวละคร probably ใหม่ต้อง can't ทำความ wait รู้จัก to learn more about her. ทุก So คนอยาก let's จะ get ทำ right ความ into รู้ it. จักกัน Okay. มากๆแล้ว How
should I introduce her?
First off, Chevres is the captain of the เขาเป็น Special ทีม Security ลาด and ตระเวน Surveillance พิเศ Patrol. ษ It's a หัวหน้า Fontanian ทีมด้วยนะ organization that handles all เป็น sorts หน่วยงาน of ของ difficult ฟอนเทน cases จัดการ and คดี dangerous ยากๆพวก criminals. อาชญากรรมอันตราย She doesn't like to ไม่ appear ชอบ in ปรากฏตัวใน public ที่ without สา good ธารณะ cause. หาก So ไม่ if you จำเป็น happen to run เพราะถ้า into งั้น her, ถ้าบังเอิญไปเจอ it's เธอเข้า likely แล้วก็ that เป็น you're ไป in ได้ some ว่า sort คุ of ณอาจจะมีปัญหา trouble. บางอย่าง But as long as you're แต่ a ที่คุณเป็นพ law-abiding ลเมืองที่ citizen, ปฏิบั there's ติต no น need อยู่ to ภายใต้ worry. กฎหมายก็ไม่ต้องกั Chevres งว is ลไปหรอก actually นะ really easy to get นอก along เหนือ with จากเรื่อง outside งาน of แล้ว work. จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่เข้าถึง Feastos ง่า are ย just the best snack. They're easy to carry with you and go with so โอเค many เป็นคนติด sauces. ขนมสุด Final warning. ๆ เดี๋ยวหูฟังเหรอ น้องพกหูฟังด้วยทุกคน ใช่ไหมหรือมันเป็นแค่อุปกรณ์ร่างกายเครื่องแต่งกายของน้องชุดน่ารักอ่ะ What? That was so fire. And I am not just talking about her skills. Oh my gosh, look at her idol animation. I ขนม love that she loves snacks. Mhm. น่ารั That ก is มาก so อ่ะ She's a awesome. girl's girl, and she gets it. โอเคสาวน้อยขวัญใจของ She สาว really does. She's not exactly what you'd expect เธอ from แต the กต่างจากหัว captain หน้า of ทีม the ราดตระเว special นพิเศ patrol, ษ though, หลาย right? I guess that's kind of ฮะ true. I จาก mean, แบบที่ Chevres' ภาพเรา work as คิ a ดเอาไว้ captain can be really ด้วยความที่เธอเป็น stressful. หัว I ห mean, น้า I แรง can't กด blame ดั a นในการ girlfriend ทำงาน indulging every once in ต่าง a while to relieve some stress. She even adjusts her Okay. training regimen to make up for her ๆ snacking มันก็ต้องมี habits. การผ่อนคลาย In กันบ้าง fact, นะ she คะ trains more than any other member of the special patrol. กินขนม The ก็ถือว่า platoon เป็นการ really ผ่อนคลาย admires her เนาะ for that. Wow, okay, she's got some willpower. That is awesome. She's really admirable. The special patrol ทีม prioritizes ลาดตระเวนพิ combat เศษให้ ability ความ above สนใจกับ all พลัง else. การ So the ต่อสู้ organization เหนือ often สิ่งอื่นใด attracts some eccentric personalities. มักจะดึงดูดคนแป The ลก special patrol used to อ่า have ก่อนห problems น้านี้ with เคยมีปัญหา insubordination, ที่ but ever since Chevres took control, เข้ามา everyone has คุมทุก fallen คน into เชื่อฟัง line, แต่โดย which ดี does not แต่ฉัน surprise ไม่ me. แปลกใจหรอกนะ She commands respect among ลู her กน้องของ peers, เธอ and ทุก she's ค a นนั้นต่าง formidable เคารพ fighter, เธอ and มาก she leads by example. Though she demands Okay. excellence from her platoon, she holds herself to even higher standards. She always tries to be an example for others to follow, whether it's investigating cases or in marksmanship practice. And it looks like a lot of her skills involve using a musket. She must จะ be เกี่ยว a ข้อง pretty กับ good ปืน shot. ถ้าเป็นนักแม่น For ปืนห sure. รือเปล่าปืนคาบ Chevres ศิ and รา her เนี่ยก็ musket คือ are เป็น basically แบบ partners อา in วุธ crime. คู่หู They're คู่ใจ inseparable. เลยนะคะ She definitely knows her way around a firearm. Chevres uses her musket to fire at opponents during her elemental skill. For a period of time after unleashing her elemental skill, Chevres will continuously restore HP to the active character ฮิว on the หมู่ field. เหรอ During her ไม่ elemental ตัวละค burst, รที่เข้า Chevres fires an ที่อยู่ใน explosive สนาม grenade อ with ย่า her งนี้หรือเปล่า musket, which will split into secondary explosive shells upon อันตินี่น่า impact. สนใจนะ คือมันบังคับระเบิดใช่ไหมแบบว่า ไม่ต้องมีใคร Wait, มาโดน I เขาก็ noticed จะ that ระเบิดของ Chevres เขา has เอง bullet-like markings around her อ๋อ during combat. มีม้าก Can กระสุน she ข้าง shoot ๆ a ด้วยนะ special type of ammo? เป็นกระสุน That's ชนิด right. พิเศษ Chevres obtains an overcharged ball when a nearby party member triggers the ถ้าโอเวอร์โหลด overloaded จะได้รับมา reaction. 1 อัน Holding Chevres's elemental skill will consume this special ammo to unleash an even more powerful pyro attack that covers a larger AoE. อ๋อ This attack will also grant an มอบ attack บัฟ buff ให้ to กับตัว all ละคร pyro ธาตุ and ไฟ electro แล้วก็ไฟ characters ฟ้า in the ทุกตัว party. ในทีมอีกด้วย Okay, so that's where the name โอ้โห overcharged ball comes from. เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัว Chevres ละคร actually came up แบ with บ the name สนับสนุน herself. โอ She เวอร์ was โหลด reading โด a ยเฉ novel พาะ where the เลย protagonist believed that names held a lot of power. If you give something a cool sounding name, then you've given yourself an advantage over your enemies. That kind of logic resonated with her, I guess. Well, I guess she has a point. Oh, I should also mention what happens if Chevres is paired with all pyro and จะ electro เกิด characters. If your party contains at least one ถ้าทีมของ character คุณ of มีตัว either ละคร type, ธา then ตุค่อนข้าง triggering the น้อย overloaded reaction ป will ก cause ติ an โอเวอร์โหลด opponent's ทำให้ pyro and ต้าน electro ทานไฟ resistances ต้านทาน to ไฟฟ้าของ decrease. ศัตรูลดลง Okay, โอ้โห so it seems like Chevres could really shine in an Oh. overload team comp. But I also did notice that Chevres โหด isn't สุดๆ solely limited to a musket. She also uses a pole arm in ยังใช้ combat. หอกในการโจมตี Okay, อีกด้วย honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most people who have something to hide avoid her like their lives depend on it. And maybe it does. In all seriousness, though, that's why Chevres trains so hard. She has to be able to catch a wide variety of cunning criminals who try to evade her at all costs. So when Chevres is in your party, stamina consumption from sprinting is Oh. decreased. Oh, เป็น I ตัวละคร love สายสำรวจที่ดี These นะคะ two new รถ characters are วิ่ง great.
Both of them เน would ส be ตามิ great น่า to ใน use in การ our วิ่ง commercial. นะคะ I don't know. It's so hard to choose. I น่ารัก know. มาก And I will make this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers can look forward โอ to เค in version ตู้กาชา 4.3. นะคะทุกค The นมาดู candidate กัน pool มาดูกัน for มา the ดูกัน lead role of our commercial is about to get even bigger. Oh, no. เออ น้อง In the first half of version 4.3, travelers can look forward to event Okay. wishes for Navia and Ayaka. A Oi. new 5-star claymore, Verdict, Okay. will also be featured in the weapon event wish. In the second half of version 4.3, หุยทุก we'll คน have returning event Holy wishes from the shit. Raiden Shogun and Yoimiya. During this time, ได้ที่สุด Chevrolet เลย will เดนก็ also รีมา receive แล้ว a อ่ะ huge drop rate boost. Yay. Be sure to check them out if you're interested. That's awesome. เราจะมี Travelers เพจ can พอ also look เปิด forward ไหม to ทุกค two น new artifact sets in version 4.3. มี artifact ใหม่ Songs ด้วย of นะ Days Past and Nighttime Okay. Whispers in the Echoing มี Woods. Be sure to keep an eye on อ่า future announcements to learn more about โอ them. เค เดี๋ยวจะ This มีประ seems กาศ like มา the ในอนา perfect คต time for our first break. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use some time to digest it all. You're right, for sure. Definitely. Let's take a break while we take a look at the second group of redemption codes. อืม The version เครีย 4.3 ดเลย special program is brought to you by Chiyoria Boutique and will return เขาจะมา shortly. นำรอบหาดหน้าจะมานำเสนอ โอ้โห รูปตึงมาก จะบอกว่าเราอ่ะมีแผนกดตัวละครหิน คือนาเวียอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็รอตัวละครรีรันอยู่หนึ่งตัวก็คือไรเดนโชกุนนี่แหละนะคะ สรุปว่าก็คือกำเพชรรอแพทหน้าแบบน่าจะต้องเปิดให้ได้เท่าที่แบบเปิดได้อะอย่างน้อย5 ดาว1ตัวถ้าหลุดเรทก็ถ้าหลุดเรทนาเวียใช่ไหมทุกคนเราไม่น่าจะมีการันตีละถ้าหลุดเรทนาเวียก็จะไปการันตีไรเดนโชกุนแล้วก็4 ดาวก็ไม่ได้แย่แต่ถ้าไม่หลุดยังไงก็เปิดไรเดนโชกุนอยู่แล้วโอเคแค่เราต้องมีเพชรนะคะเรื่องมันก็จะง่ายมากคือถ้าเรามีเพชรเพียงพอ But the content of the มาอันนี้ commercial เป็น is กิจกรรม casting. มา Welcome back, everyone. So, อ่า we've thoroughly discussed our casting เกี่ยวกับ options การ for the คัดเลือก Chiyoria ตัวละครเอก Boutique สำหรับ commercial. การโฆษณาของ The ร้าน content of the commercial is ชิ also โอริ important, right? แต่เนื้อหาโฆษณา Do สำ you คัญ have any ideas? ทุกคนมีไอเดียว่ายังไงบ้าง If we're เราผ making ลิ a ตโฆษณา commercial ให้ for กับร้าน Chiyoria ชิโอริ Boutique, then how about we งั้นเราก็ต้องใช้ฟุตเทจของ include some ชิโอริ event เข้าไป footage ด้วย of ดีไหม Chiori? Yay! อ๋อ Chiori เรา is ได้อาวุธด้วยนะ actually ทุก going คน to appear คือ in เขา the แจก event อาวุธ for ด้วยนะ version 4.3. ชิโอริจะปรากฏตัวในกิจกรรมด้วยนะ Well, the travelers have been able ก่อนห to น้านั้น see นัก her เดินทาง store in สา the มารถพบ port ร้าน of ของเธอได้ที่นครว่าการ Fontaine. ฟอน Finally เท get to น meet her in แต่ใน person. กิจกรรมในครั้งนี้จะได้พบเธอตัวเป็นๆ Yes, ละ travelers นักเดิน can ทาง also ที่ look มาเนี่ยก็จะมี forward to อายากะ meeting และก็ Ayaka อายา and โตะ Ayato in อ่าฮะ Fontaine. Chiori suggested that they should stop by, so ชิโอริแนะนำให้พวกเขามา Hey, this is actually the นี่เป็นช่วงเว perfect ลา time for a word เห from มาะ our ที่สุดสำหรับ sponsor. ผู้จัดส An นับสนุนของพวก Inazuma-born เขา fashion ผู้ icon, นำด้านแฟชั่น Chiori. จาก Chiori อินาสมะ Boutique is your ชิโอ one-stop ริ shop for the ร้าน latest ชิโอ and ริ most เนี่ยเป็นร้านที่ครบวงจร influential ด้าน fashion แฟชั่น in ใหม่ๆ แล้วก็มีอิทธิพลมากในฟอนเทนด้วย that is ถูกต้องแล้วล่ะ right. ชิโอรินั้นคุ้นเคยกับพี่น้องตระกูลคามิซาโตะ ก็เพราะว่าเธอมาจากอินาซึมะเหมือนกัน She actually เธอ introduced จึงแนะนำ Ayaka and อายากะ Ayato to อายา Xavier โกะ and อายาโกะ recommended อา that ยา they โตะ make the โอ trip เค to Fontaine for the แนะนำให้พวกเขา Fontinalia มายัง Film ฟอนเทน Festival. เพื่อร่วมเทศกาล So ภาพยนตร์ exciting! อ๋อมัน Will เป็น you เท tell us ศ more กาล about ภา the พยนตร์ Fontinalia Film Festival? โอเค The มีเท Fontinalia ศกาลภาพย Festival นตร์ was established to เพื่อ commemorate ล้ำ the ลึกอัศวิ legendary นแห่ง Loch น้ำบริ Knights. สุทธิ์ในตำนาน According to the myths, they went on ที่ a ค้นหา quest โอ to เชีย search นิด for the Oceanids and eventually welcomed แล้ว the ก็ต้อนรับการกลับ Hydro มา Archon ของเท Egeria พ to แห่ง Fontaine. น้ำอิกเรีย It's one of the most important เป็นอีกหนึ่งใน festivals เท in ศกาล Fontaine, ที่สำคัญ like what the Windbloom ของ Festival is to โอ Mondstadt เค and Lantern โอเค Rites อันนี้ to เป็น Liyue. เทศกาลประจำเมือง เป็นเทศกาล The Fontaine Film Association เขาเรียกว่าอะไรนะเทศกาลภาพยนตร์proposed the Fontinalia Film Festival earlier this year. And Fontinalia during this time, the public ประ may ชาชนได้ submit สามารถ films ส่ง for สามารถส่ง evaluation. ภาพยนตร์เพื่อ The เข้ามา entry ประ with เมิน the ได้ highest score ผลงาน will ที่ be ได้ given คะแนน the สูงสุดก็ Farina จะได้รับ Award by ราง the วัลฟูริน่า association. อวอร์ดนะคะ Well, we can see Okay. Farina working with Ayaka and the others จะได้เห็น here. ฟูริน่าเนี่ยร่วมงานกับ So อา wait, ยากะด้วย Does หมาย this ความว่า mean ฟูริน่า that ก็จะ there's มี a โอกาส chance ได้ that รับรางวัล Farina ของ might ฟูริ win น่า the เหรอ Farina Award? โอเคฉันก็อยาก Okay, รู้แล้ว now ละ I'm สิ intrigued. Well, I'm โทษทีนะ sorry, แต่ but ฉัน I'm คง gonna จะ have ต้อง to ปล่อยให้ leave คุ you ณ in สงสัยกันต่อ suspense. ไปแล้วล่ะ If travelers are ถ้านัก curious เดินทาง about อยาก what รู้ว่าอายากะ Ayaka กับ and คน the อื่ others น are ๆกำลัง doing in ทำอะไรอยู่ Fontaine หรือ or ว่า how ฟูริน่า Farina เป็นยังไง fared, บ้าง you'll just have to คุณ play ก็ the ต้องไป event สัม when ผัส the กับ new กิจกรรม version ด้วยตน becomes เองหลังจาก available. เวอร์ชันใหม่นั้นอัปเดต So แล้ว we นะ know that several เรา friends รู้ว่า from เพื่อนๆหลาย Inazuma คนนั้น will be มา in จากอินาซึ Fontaine ม for the เหมือน
finale of Film มา Festival. อยู่ที่ But travelers have so much more to be excited about. Travelers will also have the opportunity to participate in a variety of มีบูธ activity กิจกรรม booths มาก during มา the ย festival.
Each one will have a โดย different เฉพาะแต่ละ theme. บูธก็จะมีธีมที่แตกต่างกันออกไป So เจ๋ง cool. สุดๆไปแล้วล่ะ The first บูธ activity แรกเนี่ย booth เป็น is the การยิง thousand สกัด pace กั้นระยะ interdiction ไกล arc minute sharpshooting zone. โอ้ In this activity, travelers will use the special security Ooh. and surveillance patrol simulation เอา device ว่า to practice เฮ้ย targeting and เก shooting นชิน opponents. เอาจริงดิ The special patrol wanted the public to experience how fun เฮด target ช็อต practice can ป่ะ be. And the One shot, second one kill activity นะทุก booth คน is called Trick Shots, Tricky Lights. อันนี้ In this ดี activity, อันนี้ดี travelers will use the studio's special lighting effects to film a fight scene. อ่า Take advantage of the buffs เป็น brought เอฟเฟก about ต์แส by the งแบบ special พิเศ lighting ษ effects มี to defeat ระยะ an เวลากำหน endless ด stream of opponents and obtain a higher score. อืม So cool. แล้วก็ทำคะ Those แนนให้ special ได้มาก lighting ที่สุด effects are really giving off old movie vibes. Navia's movements are also super smooth. It's all so atmospheric. Oh, for sure. But not everyone is enjoying the fun and games. Travelers will meet a contract employee พ at นั the กงา third นที่น่า activity สง booth. สารใน She บู needs ธ some ที่ help 3 with her เธอจะขอความ demanding ช่วยเหลือบาง client. อย่างจากลูก During the ค้า activity ในระหว่างกิ Extreme จกรรม Drive, ซิ่ง travelers สุด will help her test ฟ้า out ทะลุสุดขี stabilization ด mecha balls. โอ้ Look at how the traveler chases after those stabilization mecha balls. Okay, I bet that contract employee can relate since she's being chased down by that client. Totally. Stabilization mecha balls seem pretty ordinary, but they're actually very agile. They'll automatically avoid all testers by moving in the opposite direction of your movement. มันฟิล You can กิจกรรม find ไล่ jump ต้อน boosters around the แล้วเรา testing ก็ได้คะแน grounds. นอะไรประมาณนี้ Travelers หรือ can เปล่า use them to เหมือน jump เตะบอล higher and เข้าโก further, อะไรประ which มาณ is นี้ไหม perfect for quickly traversing to the other side of a เราก็จะ stabilization แบบ mecha เคลื่อนที่ ball. แบบอิสระเราต้อ Travelers งไล่ in ต้อนน้ co-op อง matches will have to find a way to herd as many stabilization อัน mecha นี้ balls เป็น into เล่ their นแบบ target โคอ area อ as possible หรือ within เปล่า the time limit. โคออ The more mecha เล่น balls กัน that นะ end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity booth is called Into the Frame. อันนี้เป็น In จัด this เฟรมสุด activity, ล้ travelers will get to shoot their own scenes by ำเราก็จะได้ experimenting สร้าง with ภาพยน different ตร์ของต camera นเองโดย positions ทดลอง and มุม narration กล้อง techniques. ต่างๆ แล้วก็เทคนิคการเล่า Whoa, เรื่ we อง get to make a movie. That's awesome. Yeah. Travelers might remember helping out Xavier with some wow. filmmaking back in Inazuma, but this seems more professional. อืม Wait, maybe this can be เรา the ต้องหาแรงบัน inspiration ดาล for ใจ our ใน commercial. สำหรับงานโฆษ Now ณา that I think about it, a ชาฟอนเทน Fontanian ที่เคย band ไป went ถ่าย to ภาพยนตร์ Inazuma ที่ to อินา shoot ซึ a มะ film. I guess พอจะนึกออก international เนาะ travel can be a ฉัน source เดา of ว่าการเดิน artistic ทางระหว่างประเท inspiration. ศนั้นมีแรงบันดา That ล must ใจ have แล้ว also ก็ been พ true ว in กแบบ Chiori's ศิล case, ปะ since she opened ใน Chiori's กรณีของ boutique in ชิโอ Fontaine. ริเธอเปิดร้าน That could be a strong theme for our commercial. Actually, Ayaka and Mm. Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version 4.3. Kuki Shinobu just arrived in ก็ Liyue เพิ่ง for ไป her class เพื่อร่วม reunion. งานเลี้ยง Yeah, and Ito decided to tag อิโตะ along ตัด as สิน the ใจ boss ตาม of ไป the ด้วยในฐานะ Arataki หัวหน้า gang. แก๊ง And he brought his Onikabuto แล้วหล่อไป with ไหนอ่ะ him. กิจกรรม I think he โอนิ plans คา to บุโตะ train เหรอ his beetles for battle. wow. เอาว่าแล้วรูปเขาอย่าง The ตึงไง Arataki ที่คนนี้ Blazing Armor Beetle Battle Boot Camp. That name is definitely very Ito. Right, for sure. ไม่ธรรมดานะคะ And there was also a beetle battle event in version 3.4, กิ right? จกรรมปลาระวัง Beetle แมล battles ง against a super powerful beetle battler. ชิโนบุนี่ His มา name was หลีเย่แบบเหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง Grandmaster ของเขาเลยเนาะ Yep. Grandmaster Hanakato made an impressive showing during ฮา the นาคาโด last แส beetle ดง battle ผล event. งานได้อย่างประ This ทับใจ time, ในการประ he's ลองครั้ง made นี้ the trip to Liyue วันนี้เขา with เลยเดิน Ito. ทางไปหลี It เย่ seems like กับ the two อิ of โตะ them เพื่อ have ดูว่า met สองคน a นั้นจะพบปะ mysterious นัก new ประลอง beetle ประแล battle ประลองประแลง master. ประลองแมลงลึกลับ Who is it? อะไรใครน่ะ I'm บอกหน่อยสิ I'm sorry. ที่หลีเย่มีใครเล่นประลองแมลงด้วยเหรอใครอ่ะเราต้องเซียน I แน่ๆ can't เลย give that away. Travelers will have เรา to ต้องไปสัม discover ผัส their ด้วยตัวเองใน identity ช่วง during the event. กิจกรรมนะคะ Aside from meeting this mysterious Wow. new beetle battle master, travelers can เฮ้ย also เขา look มีแบ forward บ to new ways to เขามี battle. ฟังก์ชัน While the ใหม่ movement and ทุ charge ก mechanics คน remain unchanged from the original event, อัน travelers นี้ can now เท่ also อันนี้ instruct เท่ไม่ยอม Onikabuto to use guard มี to defend against electro bullet and jet มี stream ลูกเล่น attacks. ใหม่ Make use of the movement, charge, and guard strategies to topple your opponents no matter what they throw at you. อือหือ Master them, and you'll be ready to tackle the ultimate trial of the strong. Ooh. Ooh, trial of the strong. Travelers can look นอก forward จาก to นี้เรายัง encountering an ได้พ old บการ friend เดิน in the ทางโอเค Fontanian อุ้ย countryside. That's อุ๊ย right, อันนี้น่ารัก Omen เราต้อง came เก็บ to แล้วทุก Fontaine คน and he brought his treasure map น้อง and คนใหม่น้องเป็น treasure-seeking ซีรี Sealy along with him. อืม Yay! Our mini Sealy friend is back! So cute. Travelers can help restore the ทุกคนต้อ Sealy's งมีอันนี้คือ vitality ต้อง by มีเลยคือ absorbing น้องแบบ energy from สี the ก็สว locations ย that are ตัวก็ marked น่า on รัก Omen's treasure map. โอ้ In return, น้อง the มีหู Sealy น้อง will มี guide กรอบ us to หู the ด้วยอะ locations of buried treasure. After collecting ancient อ๋อ iron แต่รอบนี้ coins เรามา during แบ this บ event, มาหา
You can exchange them for various rewards, including a mini Sealy in your preferred color. Ooh,
Okay, so in the event preview, it looked like some of the ไม่ได้ treasures ใส่น้องมานาน located แล้วแบบ underwater. คิด But ถึงเสียง when I น้อง first อยู่เหมือน arrived กัน in นะ Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure รู้สึกเหมือน seeking ว่าเราเอง Sealy ก็ยัง different? มีไม่ครบทุกสี That เหมือนกัน is นะน้อง very น้องซีรี observant of you. Oh, thank you, thank you. In this iteration of the Lost โอ้ Riches เอ็นดู event, อ่ะ a น้องแบบ new mini Sealy named น้องมี Brilliance ฟอง will be หูแมว available. ด้ This วย new mini Sealy can travel underwater. Amazing. Yeah. Treasure isn't the only thing that you'll discover in Fontaine's countryside. อืม You might also come across a อันนี้น่าส mysterious นใจ domain guarded ช by น a บทของ unique ฟอนเทน swordmaster พบนัก who ดา searches บ for the meaning of battle. During the กำลัง Dance ตาม of หาความห Resolute มายของ Will, การต่อสู้ travelers will get the chance to อ่า participate in combat challenges. น่า Each จะเป็นกิ challenge จกรรม stage will ท้าทาย contain ต่อสู้ 2 นะ rounds. Travelers must select their โอ้ party compositions before the challenge อ๋อ starts. อันนี้เหมือน One of เค your ยมี chosen characters must be used in both เอ่อ rounds, but เป็น no กิจกรรม other character can be รี repeated. Oh, คือ okay. รูปแบบกิจกรรมนี้เคยมี After มา you แล้ว complete a ประ blade มา dance ณนี้ objective during a challenge, you will obtain a heightened verve buff. แบบ Defeating การ opponents จัด while ตัวละ heightened ค verve is รอะไร active ประมาณ will นี้ grant you more points. And another old friend is returning in version 4.3. โหนี่คือเขาขาย That's นาเวีย right, สุด it's Lieben! Yay! Oh, and if Lieben is around, then that must ก็ mean รี we'll เบ have น a คนดี chance คน to เดิม trade ข a องเรา bunch of นะฮะ items for primo gems again. Ooh, exciting! Okay, so it รี looks เบน like กิจกรรม Lieben รีเบน isn't นี่ the คือ only old ไม่ friend ยาก we'll be นะทุก reunited คน with in version 4.3. เก็บเพชรกัน Several ไม่ familiar ยาก faces แล้ will ว be ก็ joining the Genius Invocation TCG. After this update, travelers will have the opportunity to challenge เป็น characters around เกม Fontaine. การ์ด A นะ new ฮะ Fontaine-themed table customization will also be available. Ah, I'm so excited to see players challenge some Melazines. I know, so exciting. อุ๊ย Travelers can look forward to the addition of several new cards, including 6 มิโล new ซีน character ก็เล่น cards, เกมการ์ดนะคะ plus 5 new monster cards, such as Dvalin, Signora, and Ajdaha, อ่า will be อันนี้เพิ่ม obtainable from the ชา corresponding เลนจ์เข้า tavern มา challenges. 3 ตัวละ But สา that's ม not all. เขาเรียกว่า The Forge 3 Realms การท้า Temper ทาย event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. There's TCG content to look forward to outside the game as well. The Genius Invocation TCG Asia Invitational will officially begin in January 2024. โอ้ Travelers can มี look forward to some friendly competition between 16 of the งาน top แข่ง TCG ขัน players all เก across มการ์ด Asia. นะคะ I ที่จะจัด heard they're ขึ้น some of ใน the เดือนม best กรา in นี้ the region. จาก 16 So ประเท cool. ศนะ Be sure to follow the Astro Carnival X or Twitter account to ก็ stay up ติด to ตาม date ได้ on the ทาง latest X news นะคะ about this epic เ showdown. พื่อติดตามข่าวสาร Oh my ที่เกี่ยวกับ gosh, งาน this is งาน all so นี้ได้เลย exciting. นะคะ Well, hang on to that feeling, because we're taking a short break to look at the next group of redemption codes. We'll be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just a moment. Yay! น่าสนใจนะเนี่ย ดูเขาทำสิ น่าสนใจมาก เขาทำพรีเซนต์แบบ น่าสนใจอะน่าสนุกนะ แพทหน้า เป็นแบบ เขาเรียกว่าแพทแห่งความรื่นเริงละ A lot of content. ชิวๆละ And มา welcome back, travelers. We've introduced a lot of อืม content, เราได้แนะ and น we've gotten a ำเนื้อ ton of หา inspiration for โฆ our ษณาของ commercial. เรา Honestly, our promotion is การโปรโมทของเรา definitely เนี่ย shaping up. กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ Before we reveal our new idea, let's เป็นการปรับ dive ปรุง into ระบบ the system นะคะ optimizations ในเวอร์ that ชัน the project team 4.3 has prepared for version มีทั้งหมด 4.3. ประมาณ Okay. 5 ระบบนะ First, we have อย่าง some แรกเนี่ยเขา artifact-related ปรับปรุงเกี่ยวกับ optimizations to introduce. artifact With an ever-increasing amount of ซึ่ง artifact มาพ sets ร้อม to กับ choose ชุด from, many artifact สำ travelers หรับ may have been นักเดิ hoping นทาง for ห a ลายคน better หวัง and ว่า quicker way to filter and ดี locate desired ใน artifacts. การกรอง After the ค้นหา version artifact 4.3 update, หลังจาก travelers ที่เราอั can ปเดต check แล้ว out เนี่ย artifact สามารถตรว set จสอบ recommendations artifact for a สำหรับ given ตัวละคร character นั้น to see what artifact sets active เป็ players น have ออ been โต้ choosing แนะ for น that character recently. That's cool. In addition, an automatic locking function has เป็น been ล็อก added. artifact อัตโน Now, มัติ when filtering artifacts in your inventory, you can lock the artifacts that fit your filter specifications in batches. ล็อก With แต่ the ว่าล็อกเป็น automatic ชุด locking ๆไป function, นะ newly acquired artifacts that fit your locking criteria will ค่อนข้างดี automatically be locked when added to your inventory. Oh, that's awesome. Travelers can have แบ up บ to เรา 2 ก็เอาไว้ล็อกแบบ พวกแบบโบนัสหินน้ำไฟอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบไม่หลุดว่าเราไม่ได้ล็อกอะไร แล้วก็ล็อกอัตราคีย์ความแรงคีย์อะไรอย่างงี้ออโต้ล็อกไปเลยอะไรอย่างงี้เราจะไม่ต้องมานั่งล็อก preset auto lock plans for each artifact set. Travelers can choose their own or follow the recommended settings summarized for active player data.
Since it may take some time to collect the necessary statistics, new artifact sets will not feature recommended locking settings immediately. Okay. Yes. Of course, if you can lock artifacts in batches, you can unlock them in batches as ปลดล็อก well. เป็นชุดก็ได้ Travelers เช่น can กัน look forward to both of those features in the new update. โอเค That's not อัป all เดตมา though. เราก็ต้องค่อย Travelers ๆไป will be able to sort ศึกษา artifacts by 3 การล็อก different นะฮะ attributes. Plus, the artifact enhancement screen will เป็นหน้า allow เสริม travelers to add a หน้า greater เสริม amount of artifact enhancement materials at once. An เสริม enhancement ไป limit พร้อม feature ๆกัน will ใน also คราว be เดียวกัน available. Hopefully, these optimizations will not มัน only ก็ make จะเร็วมาก artifacts ขึ้น easier ใน to การ find, but อัพ also อาร์ติ quicker แฟ to กต์ของ level. เรา Be on the lookout for future announcements to learn more. The Okay. project team is always working hard to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations in future version updates. อืม Improvements to equipping ส่วนกา artifacts ร and ประสบ other การณ์สวมใส่อาร์ติแฟ artifact-related กต์ปรับปรุงอื่น optimizations ๆ ที่ are เกี่ยวข้อ all ง in นั้ the นอยู่ใน works. ระหว่างการดำเนิน In การ addition, the ต่อ project มา team นะ has คะ made ได้ปรับ adjustments เปลี่ย to น provide เสริ smoother มพลัง ascension and แล้วก็ enhancement experiences for ปรับปรุง travelers. ประสบ When you การ level ณ์ up a character, เมื่อคุณเพิ่มเล enhance เว an ล artifact, เสริม or พ enhance ลัง a อาร์ติ weapon, แฟกต์หรื you อ no เสริ longer มอา have to วุธ click so many คุณไม่ pop-up ต้องคลิก windows. Oh, หน้า that's ต่างป๊อป awesome. อัพ As a new โอ้ player using a few 1 and 2 star materials to level ชื่นใจมาก artifacts, the whole process might feel a bit slow, especially มัน with ช้า pop-up ตรงที่ windows เรา appearing. ต้องมากดแบบ Totally. This กด new โอเคกดต optimization กลงกด significantly โอเค ต reduces กล the ง amount ที่ of เรา pop-up โอเค windows อั that พ we แล้ว have แล้ว to เราก็ click ต้องมาตกลง so อะไรอย่าง travelers นี้ can look forward to a much smoother enhancement and leveling process. The next optimization has made it easier to ท้า repeat ทายดัน domain เจียนซ้ challenges. Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. This meant they would have to run all the way to the center to start the challenge. But after this update, travelers who choose to continue in a domain challenge will load right next to the area where you actually start fighting, which is ำ amazing. อืม So happy farming, everyone! อันนี้โอเค Ooh. โอ This เค should make it way easier for players to farm artifacts for Navia. อันนี้มันเป็นแบบว่า เป็นการอัปเดตที่ช่วยให้เราเอาเวลาไปสำรวจได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะทุกคน แต่ว่าถ้าถามว่ามีเวลามันก็อยู่ในดันเจียนได้นานก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะแบบว่าอยากรีบลงดันเจียนแล้วก็อยากรีบข้ามสเต็ปแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆตรงนั้นไปอะไรอย่างนี้เขาก็ช่วยแบบเสริมเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งสะดวกสบายมาก True. Definitely. In addition, version 4.3 has ๆ made เคลียร์ it เควส easier ที่ to ค้าง clear อยู่ your ได้ quest ง่ายขึ้น backlog. Archon Quest Chapter 2 Act 4 In the บท Depths ที่ an 2 พบกัน unexpected โดยไม่คาด reunion ฝันที่ takes ก้นหิ place ว in the พื้น underground ที่ชา mines ซึม of the นะคะ chasm. อันนี้เป็นเคว In ส the ชา past, ซึม travelers had to complete the เข้า world สำรวจ quest, ชาซึมเบื้อง chasms ต้น of the แล้วก็เฉ lunkers ดสิ้น and the ส่วนหิ heavenly นสวรร stones ค์ก่อน debris ที่สามารถ before ดับ being เควส able เท to พเจ้า proceed ได้ to the Archon อือฮึ Quest. In this update, แต่ถ้าอัป travelers เดต no แล้วก็ longer need ไม่ to ต้องทำ complete เควส those โลก two ทั้ง world 2 เควส quests. ข้างต้นให้เสร็จ Instead, ก่อนอีกต่อไป travelers can นัก speak เดินทางก็ directly to สา the มารถคุยกับ miner คน who งาน issued the ส่ง commission คำข to อปลดล็อก unlock จุ the ดเทเลพอร์ต teleport ได้โดย room. ตรง Oh. It will take มัน them to เป็น the แมป corresponding ที่มีเงื่อน area ไข and แต่อันนี้คือเขาปลด automatically เงื่อนไข trigger ตรง the นั้น next ทิ้งไป steps แล้ว of the Archon Quest. Oh, that's เราก็สามารถ amazing. เล่น This เนื้อ will เรื่อง hopefully make it ย easier าว for ๆไปได้เลย travelers to quickly progress through Archon quests. So เพื่อที่จะไป cool. พื้น So ที่ that'll ใหม่ make it เนื้อหาใหม่ significantly พัฒนา easier for new อะไรได้ elapsed เร็ว players ขึ้น to นั่นเอ access ง the Archon Quest and claim those sweet intertwined fates as fast as possible. Yes, definitely. For sure. Also, one-click ออก expeditions สำรว will จ be รวดเร็ว available starting in version 4.3. This will allow travelers to claim expedition อ๋อ rewards and โอ้ repeat อันนี้ก็ expeditions ดี with a single click. Travelers will โอ้ also โอเค be อัน able นี้ to ก็ดี claim processed ingredients and forged items with a single click. Oh, โอ้ sweet. That's อั gonna น make นี้ it ก็ดี easier to collect rewards from Catherine. Definitely. รับทีเดีย There's ว also a ไม่ ton ต้อง of แบบก other ดทีละ quality อั of น life ทีละอัน improvements ที in ละ this อัน update. โอ้ For อันนี้ดี example, อันนี้เห็นด้วย optimizations แบบ have been made to enemy สะดวก tracking สบาย with มา the ก adventure handbook and character selection logic ๆแบบ during เนี่ยแบบ crafting ระ and ยะเวลา forging. เล็กๆ In น้อยๆ ตรง addition, เนี้ย when performing mystic offerings, บางคนก็อาจจะท้อ travelers ก่อน will แล้ว now be ที่จะ able ได้ to ออกไป add เดินสำรวจ artifacts in batches. แมปอะไรอย่างงี้ There's a lot to look forward to. อย่างน้อยถ้า So ทำส be เต็ป sure พวก to เนี้ย check แบบ future ว่าส่งสำรวจทำประจำวันแบบเมื่อก่อนเลยที่ไม่ได้มีเรื่องอันเนี้ยช่วยก็ ถ้าทำแบบชิวๆไปเรื่อยๆมีทำอะไรนะ ประจำเมืองด้วยใช่ไหมก็อาจจะอย่างมากก็ครึ่งชั่วโมงไหมทุกคนถึงไหมครึ่งชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นครึ่งชั่วโมงหนึ่งอาจจะนานไปคือ1 ชั่วโมงก็อาจจะรวมแบบอาร์ติแฟกต์ด้วยตีบอสด้วยลงพัฒนาอาวุธด้วยอะไรอย่างงี้พัฒนาตัวละครด้วยนะฮะ Future announcements for more information.
Okay, moving on from optimization, เราจะมา a ดู new ระบบบ้าน Fontaine กัน style บ้าง realm นะจิ layout will be added to the Serenity Pot. Simply purchase the corresponding items from เพียง Tubby แค่ to ซื้อสิน unlock ค้า it. จาก Ah, it looks like an โอ้ aquarium. I know, right? Travelers can use ocean currents to travel between the islands in this layout. Some islands even have ponds that travelers can use to keep fish. บางเกาะ It's like a cool underwater kingdom. It's just so pretty. โอ้โห And they'll be even prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's gonna เขา come up ทำได้ดีนะเนี่ย Especially my อันนี้ friend's คือทำได้ดีมาก You just want to copy their designs, don't you? โอ้โหประทับจิตประทับใจ I knew it. I have another piece แต่คือถ้าไม่ลง super ตกแต่ง exciting อะไร news to นี่ก็ share ถือ with ว่าสวยแล้วนะ everyone. ทุกคน Okay, I know, right? พื้นที่ The เขาดี annual Genshin Impact โอ้ มี online คอนเสิร์ตออนไลน์ ประจำปี Melodies of ด้วย an Endless Journey กำลัง is จะมาใน coming เร็วๆ soon. นี้นะคะ Yay! มีแพลตฟอร์ม YouTube Twitch TikTok แล้วก็ X เนาะ มีบิลิบิลิแล้วก็ YouTube นะคะ I heard this year's concert is going to celebrate Genshin's classic มาใน melodies รู in ป an แบบใหม่ทั้ง entirely หม new ดเลยนะ way. เป็นเพลงคลาส Let's สิก take a sneak peek at some of the amazing moments that this concert has in store. โอ้โอ้มีพรีวิวด้วยเหรอ คิดถึงคอนเสิร์ตแรกของเกนชินเลยนะทุกคน อืมอุ้ยแอนิเมชั่น โอ้ น่ารักอ่ะ มันตัด โอเค The 2023 Genshin เป็น concert คอน held เสิ in ร์ต Shanghai ที่ last จัด September ขึ้น will ที่เซี่ยง also be online soon. คอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ travelers. เดี๋ยวนะ Whoa. เรา So กลับ we ไป have อ่านแบบ The 2020เขาบอกว่าคอนเสิร์ตเกนชินเมื่อปี 2023 เนี่ย ที่จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็จะออนไลน์เร็วๆนี้ด้วย โอเค มันเป็นอะไรที่ดีมาก ก็ขอบคุณ ก็คิดว่าน่าจะมีนั่นแหละ ก็ใครที่รอคอนเสิร์ตนั้นนะคะ ก็ไปดูด้วยพร้อมๆ ไปเขาเรียกว่า เดี๋ยวไปดูด้วยกันพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แบบว่า แบบไปดูคอนเสิร์ตที่เขาจัดอะไรประมาณนี้ 2023 Genshin concert held in Shanghai last เขาน่าจะ September will ทำแบบ also เรค be คอร์ด online เอา soon. มาออน So ไลน์อยู่ stay เหมือน tuned, กัน travelers. Whoa. So we have two online เรา concerts ก็จะ to มี look คอน forward เสิร์ต to. ออนไลน์ 2 งานให้ตั้งตารอ รายละเอียดก็ติดตามได้ตามโซเชียลของ Genshin Impact ได้เลยนะ So be on the lookout for more information. At the end of version 4.3, ช่วงท้ายของ travelers can also look 4 อัน forward นี้ to ก็ the เป็น release การ of เปิด the ตัว fourth อัลบั้มใหม่ข Genshin องทีม Impact ตัวละค character ร OST ที่ album, 4 นะคะ Stellar Moments Volume 4. The album will feature 26 character มี songs เพลงประ created จำ by ตัว the ละคร Hoyo Mix 26 team. เพลงนะ Wait, คะ we're finally getting Alhaitham and อ่า Wander's ใคร OST. รอเพลงออกแฮแตมอยู่ And ก็ Farina's song too. อัลบั้ม Her นี้ song ได้เลย All the นะทุก World ค is น Stage has มี already ของ been ฟูลิ getting น่า a ด้วย ton นะ of love. ยาวไปถึง Oh, ฟูลิน่า that's ได้เลย awesome. Okay, well, that's all the new ข้อ information มูล we ที่ have เรา to แบ่ง share ปัน about the เกี่ยว update. กับการอัปเดต So ใหม่ I นี้เนี่ย guess that means it's ห time มาย for ความ the ว่าถึง version เวลาที่โปรแกรม 4.3 นี้ special มันจะต้อง program โบ to ก come มือ to a ลาแล้ว close. สินะ Aw. But we haven't even come up เรา with ยัง a ไม่มี plan แผ for น a สำหรับ Chiorya โฆษ boutique ณาร้านชิโอ commercial. ริของเราเล Actually, ย we've already finished ที่จริง shooting เรา it. ได้ถ่าย Right. ทำเสร็จไป Special แล้ว program เป็นโปร was แกร a ม pretty good พิเศษ commercial. นี่แหละ I'm certainly not going to ฮะ forget the name จบรายการ Chiorya แล้วฉันจะ Boutique ไม่ after ลืม this. ร้านชิโอริอย่างแน่นอน Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot เรา of พูดข้อมูล important สำคัญ information ไปเยอะเล today. ย For สินะ sure. The แน่ most นอนสิ่ง important ที่ part สำ is คัญ our ก็คือ final word from คำ our พูดสุดท้าย sponsor, จากผู้สนับส Chiorya นุน Boutique. ของเราร้าน I'm ชิโอ just ริ kidding. Just kidding. I'm just kidding. I just wanted to let everyone ฉัน know แค่อยาก I'm ให้ so ทุกคน excited รู้ to ว่า be a ฉัน part ตื่น of เต้นมากที่ Genshin ได้เป็น Impact, ส่วนหนึ่ง and ของ I cannot Genshin wait for Impact all นะ of you to meet Shepard. Totally. I feel exactly the same. Can't wait to see more Navia in her fighting action. Yeah. And also can't wait for little swimming อ๋อ sealies.
They are Yes, so cute. so Oh my goodness. cute. And I think the new mini games are really fun, especially the one where we get to make Wow. like a little movie. Yes. อันนี้ท้ายๆก็เหมือนแบบเริ่ม Well, เกริ่นสรุป I'm เ just ล็ก so ๆ กับ glad การ that อัป the เดต three แพ of ท us have ที่ been ผ่าน able to มา do this special นะคะ program together. This has ที่พูด been ไปก่อนหน้า so นี้ much อืม fun. Oh, really fun, And yeah. that's all we have for the version 4.3 ทั้งหมด special นี้ก็คือโปร program. แกรมพิเศ I ษ hope that everyone's 4.3 looking forward หวัง to ว่าทุกคนจะตั้ง experiencing ตารอ all this แล้วก็สัม exciting ผัส new กับเนื้อ content หา for ใหม่ที่น่า themselves. ตื่นเต้นทั้งหมด Be ด้วย sure ตัว to เอ check ง it out when the update goes อย่าลืม live. อัปเดตกันด้วยนะ Okay, bye. บ๊ายบาย See you later. ไว้เจอกันใหม่นะ อ๋อ มันคืออันนี้ทุกคน มันคืออะไรอะคอลแลบเหรอ เขาทำไมอะเขาทำให้พี่จงหล่อขนาดนี้ทำไมอะอันนี้คือสกินเหรอ มันคือมิวเซียม เอ่อ ซานฉิง มิวเซียม โอ้โห ทุกคนคือ ขนาดนี้ต้องสกินแล้วไหม อย่ามาล้อเล่นกับระบบ เอาสกินมาเดี๋ยวนี้ มันคือมิวเซียมจงหลี คือจงหลีเนี่ยเนื้อเรื่องเขาเป็นคนชอบสะสมของเก่าอยู่แล้ว คอลแลบกับมิวเซียมไปซะเลยอ๋อมันคืออันนี้ทุกคน แกสกินมาเลยได้ไหมอ่ะ โอ้ดูแบบดูความมัดผมอันนี้ของพี่จงเลยโอ้น่ารักอ่ะอ๋อชุดพี่จงนี่มันต้องมีเกล็ดมังกรแบบเลื่อมๆแหลมๆตลอดเลยนะ ดีเทลดีมากๆ ดูแบบเรียบๆ แต่ว่า ชอบเสื้อตัวไหนที่เขาไม่ได้ฟิลเป็นปกเชิ้ตอะทุกคน แต่ว่ามันเป็นแบบเสื้อคอจีนที่แบบฮะ น่าสนใจ คืออะไรแค่นี้หรอ โอ้ทุกคน มาสรุปแพทกันก่อนเลย เป็นแพทที่แบบสดใสที่สุด เพราะว่าเป็นแพทสำหรับสาวๆ ในการถ่ายทำโฆษณาเพื่อโปรโมทมันจะมีเกี่ยวกับร้านชิโอริใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเกี่ยวกับงานเทศกาลที่เป็นเทศกาลภาพยนตร์เราเนี่ยน่าจะต้องทำภาพยนตร์สั้นเพื่อส่งไปประกวดชิงรางวัลอะไรสักอย่าง โดยที่จะมีฟูริน่าเนี่ยเข้ามาเป็นผู้กำกับ เนื้อหามันก็อาจจะว่าเราอาจจะโปรโมทร้านชิโอริหรือเปล่า เป็นภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับร้านชิโอริแล้วก็มีอายากะมาร่วมเดินทางในแพทนี้กับเรา แล้วก็ชิงรางวัล ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ น่าจะเป็นแพทที่มีแบบความบันเทิงอะเหมือนได้ดูละครหรือภาพยนตร์อะไรแบบนี้นะคะทุกคน โอเค เป็นยังไงกันบ้างทุกคนดูไปแล้ว อันนี้คือแบบมาดูช้านิดนึง แต่ว่าไม่ได้โดนสปอยอะไร ก็คือมีแค่รูปนี้เลยที่แบบโดนสปอยนะคะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นคอลแลบหรือว่าเป็นแบบจะมีมาในอนาคตหรือไม่สกินหรือว่าแบบอะไรนะคะ เพราะว่าภาพมันสวยมากจริงๆ แล้วก็ชุดพี่จงคือสวยมาก ปกติก็เห็นว่า แต่ไม่ค่อยเห็นแบบเป็นฟิลพี่จงจริงออกไปคอลแลบจริงๆจังๆอะไรเราจะเห็นมีใครบ้างนะทุกคน เราจะมีเห็นดีลุกไปกับ KFC ใช่ไหมมีอายาโตะไปกับชานมหรือเปล่า ประมาณนั้นอาจจะเห็นประมาณนั้น แต่ว่าพี่จงเขาไปไหนมาบ้างอะเราเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะทุกคน แต่ว่าชุดนี้หล่อมาก ขอบคุณทุกคนก่อนเลยที่มาดูคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สรุปอีกนิดหนึ่งเพิ่มเติมกำลังแบบนั่งนึกอยู่ว่าเราดูอะไรกันผ่านมาบ้างนะคะ มันจะมีอาร์ติแฟกต์ใหม่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเขาจะมาอีกทีภายหลังนะคะ น่าจะเป็นเซตของนาเวียซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตัวละครหินเนี่ยเขาต้องยังต้องการพลังป้องกันไหม หรือว่าจะเอาพลังป้องกันไปเสริมธาตุหินคล้ายๆกับตัวละครที่ผ่านมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เป็นชุดอาร์ติแฟกต์ที่น่ารักดีอันนี้มีความแบบทะเลแล้วก็มีความเข้ากับชุดอายากะอยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นเซตไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปตู้กันนิดหนึ่งนะคะครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นนาเวียนะคะกับอายากะนะคะรีมานะคะโอเคก็รอได้เลยนะคะ2ตัวละครนี้ส่วนตู้หลังเนี่ยตอนที่มันเป็น PV เราจะเห็นโยอิมิยะแบบใช่ไหมเพราะว่าโยอิมิยะลงตู้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นตู้รีตัวละครเลยนะคะจะเป็นมีตัวละครใหม่ตัวเดียวก็คือ4 ดาวนะคะน้องเชลิฟอ่านแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนก็ใครแพนจะกดนะคะไรเดนหรือว่าโยอิมิยะเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยนะคะลงมาแล้วนะคะซึ่งเราเนี่ยที่รอไรเดนอยู่ก็มีแพนจะกดเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวลำดับแรกเนี่ยเราก็อาจจะกดแบบนาเวียไปก่อนแล้วก็มีเพชรเท่าไหร่ก็อาจจะทุ่มไปที่ไรเดนเลยนะคะเรามาดูอันนี้กันอีกรอบดีไหมมาดูแบบเรามาดูนาเวียสักนิดหนึ่งดีกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ Even when it comes to her enemies, Navia is not the type to eschew basic etiquette, so she prefers to maintain appropriate distance while in combat. While using her elemental skill, Navia opens her gunpowder and fires multiple Rosula shard shots that can pass through opponents. โจมตีปกติแล้วก็แบบกดโจมตีแบบค้างแล้วก็มี E ปกติแล้วก็ E ค้างนะคะ dealing geo damage upon a successful strike. For a period of time after using her elemental skill, Navia's normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the แต่ power เชิง of ออก Geo. ฟิลว่านาเวียจะต้องยืนฟิลอยู่เหมือนกันนะอารมณ์ฟิลเหมือนว่าเรากดสกิลธาตุไปแล้วใช่ไหมทุกคนการโจมตีปกติชาร์จโจมตีของนาเวียเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นเพราะงั้นเรากด E นาเวียแล้วเราก็เอานาเวียนี่แหละออกมาโจมตีปกตินะฮะถ้าเกิดว่าจะเล่นอหินก็อาจจะมีแบบมีอาเปโดก็ได้นะwhich cannot be overridden. วางฟิลอาเปโดแล้วก็แบบนี่แหละฟิลเนี่ยแล้วก็ยืนโจมตีไปนะคะ I wonder if that's some sort of น่าสนใจ ammo for the gunbrella. Oh yeah, yes, พ you อ guessed สแต็กครบ it. ปุ๊บแล้วก็ When ก a ด E character in ซ้ำ the อีก party ครั้ง obtains an elemental shard created from the crystallized reaction, Navia will gain crystal shrapnel charges. Navia will consume these charges after unleashing her elemental skill. Her skill damage increases with the ส number กิล of อะไร charges ต่าง that ๆส she's วยดีมาก accumulated. นะทุกคน Oh, okay. So you're saying that Navia's elemental skill becomes more powerful if she works together with other ชอบท่า E อ่ะที่แบบท่ายิงป้างเอาไปข้างหน้ามันน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวเรามาวนดูอีกรอบหนึ่งตรงนี้ moment เดี๋ยว to ขอ watch ดู the version 4.3 อีก trailer. สักรอบหนึ่ง Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you really up to it? มีความแบบจริต Wait, you put จ no ริงๆนาเวีย thought ดูเป็น into คน finding ซ a น good camera ๆอยู่เหมือน angle, กัน and the characters weren't in the shots. And Positions, everyone! นักแสด nice ง to แต่ meet ปัง you. เน่ I am Navia, the President, Leader, Commander-in-Chief, Executive Director, and Boss of Spina di Rosula. Hey there! ว่าไงจ๊ะ Umbrella warfare, I guess. สงครามล่มปืน All right, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Okay. Karina's really kicking Director things ของเรา into gear as the director. Propsเป็น and ผู้กำ lighting กับ set the scene. Actors can จัด get แส their งจัด makeup พร็อ done. พ Stress, go over your positions. Camera ready, get the clapperboard. Actors to your position. Lights, camera, action. โอ้ยดูไพมอน Enough, villain! Pay for the death of our mother! You're just as naive as her. ถ้าอย่าง Did นี้ you นี่คือแบบมีฟิลแบบเนื้อเรื่องของอายาโตะอายากะแบบ
แทรกเข้ามาไหมเมื่อกี้มีฟิลแบบอะไรเนี่ยคนชั่วที่ฆ่าคุณ For แม่ the death of our mother. You're just as naive as her. แกต้อง Did ชั่ว you เบอร์ไหน really แกโดน think อายกะ two ชี้หน้า muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์เราเป็นอันนี้คือลูกน้องนาเวียหรือเปล่าเนี่ยนักแสดงที่มาแสดงกับตัวร้าย Not bad. เดี๋ยว The นี้อายกะ actors' พกปืน emotions นะทุก were คนตั้ง all แต่ on มาคอน point. เทน Let's keep that take. We'll move on to the next scene. โอเคฉากต่อไป You mean Did you really think you'd get away? Shavras? You can keep your Mora, and you can go to hell. ไปสำนึกในนรกซะเถอะ Excellent! That was beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean the good kind of waves. ฟิลมีแซะตัวเองนิดนึงเลยนะปะฟิลแบบทำให้ทุกคนทึ่งไม่ใช่จมน้ Kind of waves that drown people. I mean the good kind of waves. ำอ๋อเนี่ยทุกคนอายากะพกปืนแต่เป็นแบบปืนสั้นนะคะทุกคนเกนชินเขาก็ทำแบบว่ารูปแบบปืนได้ค่อนข้างน่ารักนะนี่คือแบบแพทนี้นี่คือใครมีสกินอายากะนี่คือแบบน่าจะต้องฟินมากๆแน่ๆเลยทุกคนรอเลยนะทุกคนอีกไม่นานเราก็จะได้เล่นแพทใหม่กันแล้วนะคะซึ่งคนที่ยังแพทเก่านะคะยังไม่ดำเนินไปถึงไหนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไฟลุกแล้วนะคะไฟลุกก้นเลยทีเดียวนะคะไหนดูอีกหน่อยสิมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้ artifact อันนี้เป็นน่าจะเป็นมีแจกอาวุธนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมประจำแพทเป็นกิจกรรมใหญ่นะคะก็จะมีแจกอาวุธด้วยแจกอาวุธอันนี้น่าจะเป็นวัสดุอัพอาวุธอัพเขาเรียกว่าอะไรนะอัพขัดเกลาใช่อันนี้เท่มากนะทุกคนน่าจะเป็นกิจกรรมที่อาจจะวนมาอีกหลายๆรอบนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปตามพื้นที่เนาะในอนาคตถ้ามีพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะมีเกมแบบนี้มาให้ใหม่ๆ And the second activity booth is called Trick Shots Tricky Lights. In this activity, น่าสนใจทุกคนงั้นประมาณนี้ไว้ก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวแบบว่าคลิปมันจะยาวไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็วนไปดูตรงนั้นตรงนี้ทีนะคะโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปไว้ด้วยภาพพี่จงนะคะสุดแสนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวขอบคุณทุกคนอีกครั้งก่อนละกันนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันแพทหน้าด้วย 4.3 นะคะทุกคนบ๊ายบาย